tiluhur. Wala yajibu halaman 5 jajaran kaopat tiluhur. Wala yajibu. Terus kapan sadayana? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin. Radhiyallahu ankum ila an qala wala yajibu jamhan tawajib naon at-taba'udu majauhan an-najisin hina najis fi ma'in dina cai kathirin anu loba walau bala jeung lamun seuki si jalma fil bahri di laut masalan halna saumpamana fartafa'at maka ngambang minhu ina eta ciki naon rabwatun budahna fahiya maka ari eta budahna najisatun eta anu najis intahaqqaqa lamun nyata naon annaha sanyana eta budah min ainin najasati eta tetap tina zatna najis au minal mutaghayyiri atawati nubarobah
bihi salah sahiji pirang-pirang sifatna eta cai biha ku sabab eta najasa wa illa jeung lamun teu barobah fala maka henteu jadi najis walau turihat jeung lamun seug disimpen fihi di eta laut naon ba'ratun tai anu garing fawaqa'at maka tumiba min ajli tarhi dina arah-arah nyimpen eta tai garing naon qadratun kecelakaan ala syai'in kana hiji perkara lam tunajjishu maka teu ngajadikeun mutanajis eta ba'roh kana eta perkara maka teu ngajadikeun mutanajis eta qatrah kana eta perkara wayan jusu jeung jadi mutanajis naon qalilul ma'i anu saeutik tina cai wa huwa anu saeutik tina cai tegesna ngaran cai anu saeutik ma eta cai dunal qullataini anu kurang tina dua kula haitsu lam yakun nalika henteu aya eta saeutik cai waridan eta anu datang biwusuli najsin jadi mutanajisna teh ku sabab nepina najis
ilaihi kana eta cai anu saeutik yuro anu katingali eta najis bil basari ku paningali al mu'tadili anu pertengahan ghairi ma'fuwin anhu anu teu dihampura najisna fil ma'i dina cai walau jeung sanajan ayana eta najis ma'fuwan anhu eta anu dihampura fi sholati dina jero salat ka ghairihi sacara liyana eta najis min rabbin inu garing wa ma'i'in yang anu cair wa in kathura jeung sanajan loba naon lobana itu kamana eta naon rujuna kamana wa in kathura jama dirinya naon kamana dina eta dina kitab naon hilap dari cana kitab yanahna rujuna wa in kathurana lobana naon eta wa in kathura ya wallahu a'lam bissawab insyaallah anjing diteraskeun jika dinya wa in kathura a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du alhamdulillah wa ni'amillah urang sadayana ngahaturkeun nuhun ka Allah Subhanahu wa taala cenah apa di bumi kita beten ngagantung kitab yanah ngagantung urang sadayana kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, juga nikmat diberikan panjang usia, nikmat diberikan kesehatan, juga nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan kita bertambah usia, bertambah baik. Amin.
bertambah usia berkurang dosa-dosa kita. Bertambah usia bertambah baik akhlak kita. Bertambah usia bertambah baik ibadah kita. Bertambah usia bertambah baik hati kita. Amin ya rabbal alamin. Kemarin beberapa hari ke belakang kita bahas tentang bagaimana sambutan Allah kepada hamba-hambanya agar hamba-hamba ini kembali kepada Allah, ya. Allah katakan, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Di antara dosa besar, dosa ini artinya membahayakan. Jangan sekali-kali kita menganggap dosa itu tidak berbahaya. Ya. Dosa itu berbahaya, menjadi sebab celakanya seseorang di dunia maupun di akhirat. Itu karena dosa. Dan dosa itu mengundang murkanya Allah jika tidak bertaubat, ya. Kita tahu bagaimana iblis dimurkai oleh Allah itu karena perbuatan dosa. Bahkan selama-lamanya iblis dimurkai oleh Allah, tidak diridhoi oleh Allah gara-gara dosa yang berkaitan dengan urusan hati. Dan memang dosa hati ini sangat-sangat berbahaya. Kata guru kita Abu Ya radhiyallahu, beliau pernah mengutarakan pagawean hate mah lamun nu benerna teu kagok nyalametkeunana, lamun nu gorengna teu kagok ngilakakeunana. Itu kurang lebih seperti itu, ya, yang diutarakan oleh guru kita Abu Ya radhiyallahu. Dia mengatakan kalakuan pagawean hate mah lamun nu hadena teu kagok naon nyalamatkeunana, lamun nu gorengna teu kagok naon ngilakakeunana, teu pandang bulu, ya. Jadi penyakit hate mah doroka hate mah bujeng-bujeng keuna kanu tara ngaji. Geus puguhnya tara ngaji. Ieu mah andai kata ada orang rajin dia thalabul ilmi tapi tidak berusaha untuk mengobati hati, ini berbahaya, masalah besar, ya. Sehingga oleh Al-Imam Ghazali radhiyallahu di dalam kitab Bidayatul Hidayah, beliau membahas tentang orang yang mencari ilmu. Orang yang mencari ilmu terbagi 3 golongan. Ieu nu ngaji, nu sok ngaji, nu getol ngaji. Teu nyaritakeun nu tara, teu kudu caritakeun tara ngaji mah. Ya. Ieu nu dicarioskeun teh jalmi anu osok ngaji. Orang yang mencari ilmu dikategorikan oleh Imam Ghazali, dibagi oleh Imam Ghazali terbagi 3 golongan manusia. Yang pertama faizin, orang-orang yang bahagia. Amin. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang-orang yang bahagia. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, kata Imam Ghazali, al-mukhatirin, orang-orang yang dikhawatirkan celaka. Ibaratnya ada orang yang duduk di pinggir jurang, artinya dekat kepada untuk jatuh ke dalam jurang tersebut. Ada orang dia itu ngaji, tapi ini dekat kepada celakanya orang tersebut. Ke atas. Yang ketiga, golongan dari orang yang thalabul ilmi, ada golongan halikin, orang-orang yang celaka kelak di akhirat. Nah, osok ngaji dari celaka, nah, ada. Bagaimana
Apa tandanya orang yang akan bahagia ketika kelak di akhirat? Dengan dia mencari ilmunya akan bahagia dunia akhirat. Jadi kebahagiaan Allah berikan kepada orang yang mencari ilmu di dunia sebelum kelak di akhirat. Jadi ilmu ini sababun najat was sa'adah, kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Ilmu ini penyebab, sebab, modal, salah satu modal untuk mendapatkan keselamatan dan kebahagiaan. Amin. Mudah-mudahan ilmu-ilmu kita ini menjadi sebab keselamatan kita, kebahagiaan kita fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama dikategorikan oleh Imam Ghazali adalah orang yang faizin. Orang yang faizin. Mana golongan faizin? Yang golongan faizin itu adalah orang yang mencari ilmu agama dan niatnya benar. Dia niatnya karena mengharap ridha Allah, niatnya karena mengharap pahala dari Allah. Nah, itu niatnya benar. Niatnya benar. Tidak ada niat-niat yang tidak diridhoi oleh Allah. Semua niatnya baik. Maka perbaiki semua ini, ya. Kita ngaji tiap pagi, datang ke majelis taklim tiap pagi, perbaiki niat. Perbaiki niat. Mudah-mudahan bertambahnya jamaah ini bertambah keberkahannya Allah turunkan. Amin. Ya. Bukan untuk sok-sokan, bukan untuk gaya-gayaan, bukan. Tapi mudah-mudahan kita harapkan bertambahnya berjamaah ini bertambah keberkahan yang Allah turunkan pada saat ini, pada tempat ini. Bertambahnya rahmat Allah yang Allah turunkan, bertambahnya ampunan Allah yang Allah turunkan. Amin ya rabbal. Karena ibadah Allah dikatakan, disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, majtama'a arba'una min ummati illa wa fihim waliyun lillah. Tidaklah berkumpul 40 umatku di dalam kebaikan. Mudah-mudahan ini kebaikan semua, ya. Amin. Niatnya semuanya insyaallah baik, ya. Jangan ada niat-niat yang gak beres, ya. Tidaklah kumpul 40 orang dari umatku di dalam kumpulan kebaikan, kata Rasulullah SAW, illa wa fihim waliyun lillah, kecuali di dalam kumpulan tersebut ada seseorang yang diangkat kekasih Allah Subhanahu wa taala, yang menjadi sebab turunnya rahmat pada tempat tersebut, yang menjadi sebab turunnya ampunan pada tempat tersebut, yang menjadi sebab turunnya barakah pada tempat tersebut, dan yang menjadi sebab diijabahnya doa di tempat tersebut. Amin ya rabbal. Ini ada berapa orang Pak RW? Sabaraha urang ya. Insyaallah langkung ti 40. Berarti wali nage nama. Itu kan kata Rasul. Cuma kita jangan ngaku saya walinya, jangan. Palingnya wali murid urang mah. Ya, wali nikah deh. Ya. Cuma wali Allah. Ya. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua jamaah ya. Ini mudah-mudahan Allah berkahi, ya. Kumpulan ini kumpulan yang Allah berkahi. Amin ya rabbal. Yang pertama, golongan orang yang celaka, yang bahagia di dalam mencari ilmu adalah niatnya baik, ya. Maka kepada semua jamaah perbaikinya. Insya Allah kalau kita ngaji niatnya baik akan diberi istiqomah oleh Allah. Amin. Ya. Karena niat yang baik ini mengundang taufik Allah, mengundang pertolongan Allah. Pertolongan Allah di dunia, pertolongan Allah ketika sakaratul maut, pertolongan Allah ketika kelak di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi perbaiki semua niat. Ngajinya perbaiki niatnya, segala sesuatu ketika kita beramal saleh maka perbaiki niat kita, ya. Karena niat yang baik ini akan mengundang pertolongan Allah. Butuh ke karena pitulung Allah. Peryogi teh karena pitulung Allah. Peryogi bisa, ya.
peryogi pisan tah diondangna pitulung Allah teh ku cara saena paniatan ya. Yang kedua oleh Imam Ghazali dikatakan al-mukhatir, orang yang mencari ilmu tapi dia dikhawatirkan celaka, artinya dekat kepada kecelakaan. Yaitu orang yang mencari ilmu tapi niatnya nggak beres, niatnya nggak beres. Pedah eta we cenah lamun ngaji mah hiji tambah hiji bisa ngaji bisa ngadoa kantuna. 2 tambah 2 bisa ngaji bisa ngadoa menang berkah. Kade ulah aya kitu dah. Nya Pak RW. Tong aya niat kadinya lah. Tong aya niat urusan dunia itu tong. Ya, kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, "Innallaha yu'tid dunya bid-din wa la yu'tid din bid-dunya." Allah akan memberi kepada orang yang memperjuangkan agama akan dunia. Dunia akan dimudahkan oleh Allah bagi orang-orang yang memang memperjuangkan agama karena Allah. Nah ini kita ini belajar hadir majlis ilmu ini untuk memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan baik semua ya. Niatnya baik. Jadi tong aya niat anu teu bener. Atau niatnya geningan hari jadi ajengan mah ieu keur santri kan ya keur ngaji. Ngeteh loba nu ngondang. Seueur nu ngon, RW seueur nu ngon. Komo rajaban mulu. Wah. Jadi ajengan mah loba borongan. Dipikir-pikir geunah kena jadi ajengan. Mun saputing 5 panggung we sabaraha tah? Umpamanya ya. Ini niat nih, contoh niat yang enggak baik. Mun sapanggung 2 juta we emang atingnya mangtis. Sapanggung 5 panggung. 10 juta tah saputing. PRW gajina sapeting 10 kali sabulan 30 dinten 10 kali 30 sabaraha? 300. Dipikir-pikir ngeunah jadi ajengan euy. Sabulan gaji 300 juta. Eta teh lamun sapetingna kumaha lamun jeung beurangna? Acan teh. Wah. Tah lamun niatna kitu tuluy manehna teh dina hatena teh kuring teh salah ieu niat teh. Bari boga niat kitu teh bari rumasa hatena salah ieu niat teh salah ngaco lain teu bener ieu niat teh. Nu kitu jelema pika hariwangan. Lamun teu tobat nya tiga berus. Lamun tobat salamat. Kartos. Jadi urang tong aya niat urusan dunia entong. Hayang loba murid, engke teh loba anu nganteuran. Gitu. Pan loba murid mah loba anu nganteuran kitu teh. Nya pere. Lain kitu tujuanna nya. Atawa eta peda ai geus jadi ajengan mah, datang teh dipapagkeun. Antar jam papangi sasalaman bulak wah genah jadi ajengan. Sok we urang jadi ajengan datang ka undangan da beda atuh. Moal disebut nu panas moal. Nek dipoe mah bayar we ajengan. Moal. Dihaturana, dikawal, minangkana nya. Dikawal, ditempatkeun anu VIP teh. Batur mah teu meunang, ieu mah khusus ajengan. Tapi kan nu deukeut ajengan lain ajengan ke bawah. Tukang mawa sendal ajengan teh ka bawah. Tuh di dunia dawa ge kabawa mulia nya jeukeut jelema anu mulia. Nah, jadi lamun niatna awon dunia, artina dunia naon? Hartosna dunia teh saur Abuya radhiyallahu anhu anu dimaksud ku dunia lain banda bae nyaeta kasenang anu pegat ku pati. Kesenangan yang putus dengan kematian, artina teu mangfaat geus maot, ngaranna dunia. Ulama yang lain mengatakan arti dunia itu adalah sesuatu yang tidak manfaat kelak di akhirat, ngaranna dunia. Naon wae anu teu guna ke di akhirat ngaranna dunia. Naon wae anu guna ke di akhirat ngaranna akhirat. Sanajan lahiriahna dunia, lahiriahna dunia tapi manfaat di akhirat, emang kitu akhirat.
lahiriana akhirat tapi teu mangpaat di akhirat ngaranna dun. Contoh ngaji niatna teu bener nya, niatna lain karena Allah gitu, niatna teh tadi teh nya ngarasa gagah, ngarasa mulia kul sabab lobana jamaah. Tah ieu penyakit, ieu teh penyakit teh niat teu leres teh nya. Tah kabeh pikeun ku urang teu mangfaat nya. Jadi ngaran dunia teh sorbuya mah sakur kasenang anu teu guna engke di akhirat, anu teu mangfaat sanggeus maut. Hatina kumaha? Ieu dunia kabeh jadikeun akhirat. Dunia kabeh jantenkeun ini dunia semua jadikan akhirat. Kita punya uang jadikan akhirat. Kita punya rumah jadikan akhirat. Kita mobil jadikan akhirat. Punya anak, punya saudara, punya istri, jadikan semua ladang akhirat. Bagaimana caranya? Supaya dijadikan semua ini akhirat dengan ilmu. Butuh modal. Nyata ilmu modalna sabada ayana iman ya. Meskipun secara bentuknya, gambarnya urusan dunia, tapi kalau diarahkan kepada akhirat menjadi akhir. Contoh uang kan dunia, tapi ketika kita gunakan sodako, asupkeun kana kencreng, kana kotak amal, itu menjadi akhirat. Kenapa? Karena itu uang itu yang akan menolong kita nanti di akhirat. Uang yang kita salurkan, infakkan di jalan Allah, itu yang akan menyelamatkan kita kelak di akhirat. Karena sanajan lahiriahna duit, nya duit dunia. Sok we ayeuna urang geus eureun ngarenghap diasongan duit, ditampan mah moal. Bungah moal bae we. Diasongan sakoper duit. Ngan urangna geus eureun ngarenghap. Atoh moal? Oh, teu mangpa. Ya. Jadi ya, yang kedua ini orang yang mencari ilmu tapi niatnya enggak baik, tapi dia merasa ini bahwa ini adalah niat yang enggak baik, merasa dirinya salah. Kalau dia bertobat selamat. Kalau dia tidak bertobat dikhawatirkan celaka kelak di akhirat. Yang ketiga, orang yang mencari ilmu tapi dia celaka kelak di akhiratnya adalah orang yang niatnya busuk, niatnya tidak baik, dan dia tidak merasakan bahwa dia ini salah, bahwa dia ini adalah salah. Nah ini bahaya. Kalau tidak dia tobat bahaya ya, akan celaka kelak di akhirat. Ieu nu ngaji bisa jadi cilaka gara-gara goreng pani komo nu teu ayeuna teu ngaji mah teu kudu dibahas tol bae nya. Ieu mah ngabahas anu sok ngaji. Tah mudah-mudahan ya sadayana salamat, niatna sadayana sarai. Amin ya rabbal alamin. Para bapak-bapak sekalian, jamaah sekalian, saya ini menyiapkan kotak amal di luar. Yang pertama, insya Allah pada tanggal 4 Agustus atau tanggal 14 bulan Rayagung, bulan Dzulhijjah akan diadakan haul di Burujul. Ya, di Kampung Burujul akan diadakan haul. Yang di haul ini siapa? Yaitu Eyang Abu Hasan, salah satunya. Siapa Eyang Abu Hasan ini? Orang tuanya Mama Eyang Kurdi Cibaban. Siapa Mama Eyang Kurdi itu? Gurunya Buya Sepuh. Siapa guru Buya Sepuh itu? Orang ngaku guru dengan Buya? Guru orang gitu. Jadi yang akan dihauli itu nanti guru kita. Kalau kita ngaku guru kepada Buya, yang mudah-mudahan sing diangkat murid kumanten. Ya. Nah, oleh karenanya, karena kurang lebih 20 hari lagi akan dilaksanakan haulan di Kampung Burujul kepada semua jamaah yang memang ada uang lebih ya, meskipun hanya 1000 perak nggak apa-apa, 500 perak nggak apa-apa. Ya, 2000 perak nggak apa-apa, 100.000 gitu nah. Ya, itu bisi pajarkan teu meunang 100.000 mah lain. Ya, itu.
Jadi usahakan jamaah sekalian, tapi jangan jadi masalah ya. Duh era rek ka masjid teh rek ngeluarin naon aya kotak amal aya mah. Ulah jadi halal. Ini tidak memaksa, bukan paksaan. Ini kita saling mengajak di dalam kebaikannya. Siapa saja ya, jamaah baik santri, siapapun ya yang ingin membantu ya kepada terlaksananya acara haul nanti di Buruju bisa dimasukkan ke kotak amal tersebut. Ya, ibu-ibu ke atas. Bapak-bapak ke atas, bayang di luar mau di masjid silakan ya, sudah disiapkan kotak amalnya. Mudah-mudahan termasuk orang yang membantu kepada para wali-wali Allah SWT. Amin ya rabbal. Sebetulnya para wali itu tidak butuh kepada dihawali, sebetulnya yang butuh kita kepada mereka. Laras ente nu butuh teh urang ka para wali, da para wali mah geus loba ganjaranna, loba amal solehna nya. Urang butuh ka para wali ya. Mudah-mudahan termasuk pada firman Allah dalam hadis qudsi, Allah berfirman, la ukrimanna man akramakum. Wahai para kekasih Allah, wahai para wali-wali Allah, kata Allah, hai para kekasihku, la ukrimanna man akramakum. Sungguh benar-benar aku Allah akan memuliakan kepada siapa saja yang memuliakan kepada kalian. Nah, mudah-mudahan ya kita memuliakan para kekasih Allah agar kita mendapatkan kemuliaan dari Allah. Ke atas. Itu. Jadi usianya ibu-ibu bapak-bapak pokoknya rek sabaraha we, rek 100 perak begitu dan naon. Nya rek 2 perak, 2 perak mah ulah teh nya. Mulaya ngajuan teh. Pokoknya mah sabar hawe. Yang penting pertama uangnya harus yang halal. Kedua harus jangan keterpaksa ya. Kita melatih apa? Supaya kita punya sifat dermawan. Sifat apa? Karena ini merubah sifat ya. Dari kikir kepada dermawan itu membutuhkan mujahadah, perjuangan. Ngarobah kalakuan urang tina koret karena barahan teh kudu latihan heula. Ya mah etang-etang latihan. Hayang jadi jelema barahan gitu ya. Etang-etang latihan. Jadi disuhunkeun kasana jamaah yang memang ada rezeki ya, isi tuh kotak amal berapa saja terserah ya. Yang penting tadi hatinya ikhlas, jangan ada keterpaksaan, juga hartanya yang halal. Karena sadayana apa keuntungannya di dalam kita membantu atau sedekah ya. Dijelaskan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi yang dilihat, yang dinilai oleh Allah itu bukan banyak dan sedikitnya, bukan, tapi niatnya itu baik atau tidaknya, ya, ikhlas atau tidaknya. Nya gede, nya ikhlas, wah hebat tuh. Cacak leutik wae ikhlas jadi gede, komunya gede nya ieu mah geus leutik teu ikhlas deh, ya. Eta mah sangsara pisan, ya. Gitu ya. Kurang diajar ya mah. Kita belajar menjadi orang yang mempunyai sifat dermawan. Itu Buya, Masya Allah. Orangnya itu pemurah, berehan. Kasasaha berehan. Nya ahan teh kasasaha. Kanu wawuh, kanu teu wawuh, ka murid kasa, ka dulur, kasawe. Tapi kak taroskeun we kasan-kisan dinu kapungkur. Buya mah lamun ngawinkeun santri teh mas kawina ti Buya. Ditanya heula boga mas kawin teu ti Buya. Engke teh boga anak ekahna ti Buya. Masya Allah, luar biasa. Ya. Nah, kita harus punya akhlak yang mulia, ya. Di antara akhlak yang mulia itu adalah sifat sifat dermawan, daek tutulung kabatu. Ya, daek tutulung kabatu. Apa keuntungannya dalam sedekah? Diterangkan di dalam kitab Khasaisul Ummah Al-Muhammadiyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna shadaqatal muslim tazidu fil umri." Sesungguhnya sedekahnya orang muslim menambah di dalam
umur. Artinya menambah di sini ya bisa diartikan, dipahami dengan panjang umur. Amin. Hayang buru-buru balik ke akhiratnya hayang dilakeneh. Hah? Pak RW, hayang tinggal mulih ke akhiratnya hayang lami keneh. Tapi si hayang abdi mah hayang buru-buru balik ke akhiratnya. Tong sodako. Insyaallah dijamin isuk pageto pae ya. Coba nu kopet. Geus coba kopet Pak. Loba nu ngadoakeun cilaka ka jelema kopet mah. Tapi ka jelema nu berehan loba nu ngadoakeun salamat. Amin. Karena ya, jadi sedekah orang muslim akan menambah umur, memanjangkan atau umurnya jadi berkah. Kumaha umurna berkah teh? Pinuh ku amal soleh. Berkah sedekah jadi daek maca Quran ayeuna mah. Daek zikir, daek wiridan, daek salat, daek ngaji, daek segala rupa kahadian. Berkah apa? Sedekah. Sing ingat, yang dinilai oleh Allah bukan besar dan kecilnya, bukan, tapi niatnya baik atau ikhlas atau itu yang menjadi nilai di sisi Allah Subhanahu. Artinya kita jangan sampai begini, era teknologi ulah justru bisa jadi itu kecil menurut kita padahal besar pahalanya di sisi Allah. Karena jadi kita tidak boleh menyepelekan kebaikan. Joge ya kadanya ulah salah paham kasararea, jangan gagal paham gara-gara aya kotak amal jadi areun ngaji wah bahaya ieu. Kadenya ya mah ursim kuring mah ngajak kasararea nya. Ngadah tadi teh hayang panjang umur, ngadah berkah umurnya, hayang barokah umur. Ini janji Rasul, janji Rasulullah. Kita harus betul-betul pegang janji Rasul ini. Ya, yang mustahil akan bohong, mustahil bohong. Ya, mustahil bohong. Artinya pasti akan terjadi. Sedekah orang Muslim itu memanjangkan, menambahkan di dalam umur. Ya, memanjangkan dalam umur ini ulama menafsirkan al-barakatu fih. Umurnya akan berkah. Yang tadinya sebelum dia sedekah, dia itu pemarah jadi pemaaf. Dia itu sombong jadi tawadhu. Dia itu riya jadi ikhlas. Ini berkah sedekah. Ya, berkah apa? Sedekah. Kemudian yang kedua, wa tamna'u mitatassu. Sedekah orang muslim ini akan menolak, mencegah daripada mati su'ul khatimah. Amin. Diselamatkan dari mati su'ul khatimah. Ini paling tak ditakuti. Mati su'ul khatimah itu yang paling ditakuti oleh para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Para wali yang tidak pernah berdosa, yang bukan tidak pernah, yang selalu berzikir kepada Allah, hatinya 24 jam mengingat kepada Allah, ya. Mereka meninggalkan maksiat, ya, tidak ada niat untuk maksiat. Mereka masih takut untuk mati dalam keadaan su'ul, padahal mereka tidak berdosa. Artinya tidak berbuat dosa. Matanya mereka jaga dari maksiat, telinganya mereka jaga dari mendengar maksiat, lidahnya mereka jaga dari ucapan maksiat, hatinya pun mereka jaga dari perbuatan maksiat. Tapi mereka masih takut mati su'ul khatimah. Masya Allah. Urang kumaha? Urang. Nah, ini ada solusi. Urang hayang teu maut husnul khatimah. Jawab, hayang maut husnul khatimah, hayang husnul khatimah. Mata ngaji teh jadi hayang husnul khatimah. Mata ngaji teh hayang husnul. Hatina husnul khatimah teh mautna mawa iman, mawa Islam, selamat dunia akhir. Nah, di antara solusi untuk menghasilkan maut di dalam keadaan husnul khatimah, salah satunya sedekah. Ya, salah satunya apa? Bahkan nih ada hikayat luar biasa. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim ketika beliau setelah beres membangun Ka'bah Baitullah, beliau syukur kepada Allah, salat sunat tiap juru, non juru teh bahasa Indonesia nah? Pojok. Tiap pojok itu Ka'bah, beliau salat sunat 1000 rakaat. Kali 4 berarti 4000 rakaat.
Kungsi urang imah geus jadi dulu ya salat sunat 1000 rakaat. Bujang bu, bujang. Ya. Ini Nabi Ibrahim alaihis luar biasa beliau bersyukur kepada Allah. Beres beliau apa? Membangun Ka'bah, beliau lalu sujud kepada Allah sebanyak 4000 kali sholat sunat. Kata Allah, ma ahsana hada ya Ibrahim. Kata Allah, Ibrahim, alangkah baiknya pekerjaanmu ini wahai Ibrahim. Sampai-sampai engkau sholat sunat tiap satu pojok 1000 rakaat. Jadi 4000 rakaat. Kemudian Allah berfirman kepada Nabi Ibrahim alaihis salam. Ini sedang menceritakan tentang keistimewaan sedekah. Di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah halaman 161. Kitab Al-Fawaidul Mukhtarah halaman 161. Fa'auhallahu ilaihi ya Ibrahim ma ahsana ma fa'alta. Allah memberi wahyu kepada Nabi Ibrahim. Kata Allah, wahai Ibrahim, alangkah baiknya apa yang dikerjakan olehmu. Sesuatu yang kau kerjakan ini alangkah baik. Kemudian walakin luqmatun fi batnin ja'iin fi batni ja'iin tunfiku alaih khairun min hadza kulli. Masya Allah. Tapi hai Ibrahim, ketahuilah, satu suap tentunya dari yang halal. Satu suap nasi makanan yang masuk kepada perutnya orang yang sedang lapar itu lebih baik daripada kamu sholat 4000 rakaat. Sanggup teu kira-kira urang mere sahuapeun? Salaria sanggup teu? Kawasa teu? Bisa teu? Sabaraha sih hargana sahuap? Sabaraha hargana sahuap? Siksok. Aya nu ngajualan sahuap teu? Perwe aya teu? Ieu sahuap komo lamun sapiring. Komo lamun sarantang. Satu suap engkau berikan kepada orang yang lapar, pahalanya lebih besar daripada engkau sholat 4000 rakaat. Masya Allah. Mata sing daek barang berek kabatur. Peperihun sholat kadungul tuh. Sing daek barang berek kabatur. Kahartos. Karena sadayana teh ini sangat besar pahalanya sedekah. Ya, keur mah urang teh kado salat tah wayana tong tinggalin. Unggal poe ulah tinggalin sedekah. Unggal dinten. Terutama meme biji panon poe ge sedekah. Osok tara. Heuh ayeuna mah geus apal. Amal ke. Ya, amal naon we sedekah mah. Ya, teu kudu gede-gede teuing. Ai eueuh mah. Nu aya we. Nasihan cai kopi, cai leueut naon pokona nu manfaat anu halal. Itu pahalanya besar. Kahartos sadayana kahartos. Nah, kemudian yang kedua, gunanya daripada sedekah tersebut adalah mencegah dari kematian dalam keadaan su'ul khatimah. Artinya orang yang rajin sedekah, dia akan mendapatkan jaminan terjaga dari mati dalam keadaan su'ul khatimah. Amin. Mudah-mudahan semua matinya husnul khatimah. Semua diberikan rizki husnul khatimah. Semua mendapatkan rizki husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, wa yudhibullahu bihal kibra. Masya Allah. Ternyata fungsi daripada sedekah tersebut, kalau kita berikan itu sedekah dengan keikhlasan hati, hartanya halal betul-betul karena Allah, jangankan besar meskipun sedikit, Allah akan hilangkan penyakit hati yang ada dalam hati kita, terutama kesombongan. Bakal jadi jelma tawabu, jelma anu daek sedekah. Lamun aya urang, lamun urang ayeuna osok sedekah tapi gumede can leungit. Ini apa? Harus kita koreksi niat kita. Mungkin belum ikhlas. Harus ikhlas. Ya. Lah mana buktina ikhlas kieu, buktina ikhlas teh? Mun urang kaberatan. Kalau kita buang air besar, suka diingat-ingat apa tidak?
Aduh tadi besar gitu. Perwe yang kita buang besar gitu. Sok diingat-ingat tara. Tah kitu deui urang dina kahadian teh tong sok diingat-ingat. Tong sok diingat. Ketika kita berbuat baik kepada siapapun, jangan suka diingat-ingat oleh kita. Ya, tong sok nginget-inget kehadiran urang ka batur. Lupakan itu semua. Jangan kita ingat kebaikan kita kepada orang, sebaliknya harus kita ingat kebaikan orang lain kepada kita. Kehadiran batur ingat-ingat ka urang, ingat-ingat. Kehadiran salaki ibu ingat-ingat. Itu deui kehadiran pamajikan ingat-ingat. Ya, ingat-ingat kehadiran batur. Apa di balik itu harus kita ingat kebaikan orang lain kepada kita? Ada apa? Al-Imam Ghazali mengatakan al-mu'minul karim abadan yuhdiru fi nafsi mahasina akhi lian ba'isa min qalbi al-wuddu wal ihtiram wat tawqir. Ketika kita mengingat-ingat kebaikan orang lain kepada kita, timbul dalam hati kita rasa hormat kepada orang tersebut dan rasa sayang terhadap orang tersebut dan rasa penghargaan terhadap orang tersebut. Tapi ketika kita mengingat-ingat jasa kita kepada orang lain, timbul kita akan menghina orang lain. Kahartos teh. Tah kitunya. Jadi yang ketiga, di antara fungsi daripada sedekah tersebut adalah Allah akan menghilangkan kesombongan dalam hatinya. Ini sombong ini paling berbahaya. Ya, penyakit hati yang paling berbahaya itu sombong, kata Imam Ghazali. Karena kalau yang selain sombong itu hanya merusak, itu bukan ibarat tangkal pohon, tidak dengan akar-akarnya, hanya dahannya saja yang merusak. Pohon itu ada tangkalnya, ada dahannya, ada yang pokoknya itu apa namanya? Batangnya, rantingnya, ada akar. Nah, kalau sombong, penyakit sombong ini akan menghancurkan itu dengan akar-akarnya. Contoh iblis, yang tadinya dia iman kepada Allah, makrifat kepada Allah, hilang semua. Artinya akar-akarnya kabeh. Itu penyakit sombong. Nah, orang yang istiqomah dia sedekah, ya, istiqomah sedekah, akan dihilangkan oleh Allah penyakit sombong dalam hatinya. Amin. Didoakeun ku Buya sing balaleunghar sararea. Sing jalma rezeki sararea. Anu halal, nu bara, anu sae, anu seueur, anu gampil, nu barokah. Kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Karas. Jadi jangan sampai kita jangan sampai digoda oleh setan terhadap kebaikan. Kadang-kadang setan gitu. Ah maneman mere saeutik. Tah eta setan. Ulah engke deui weh. Akhirnya geus aya teh ceuk setan tong gede teuing tuh gitu. Dulu ya setan teh. Itu setan memang, kerjaan setan seperti itu. Kumaha carana, bagaimana caranya kita tidak berbuat amal soleh, itu kerjaan setan. Bagaimana caranya kita ini terus aja salah, terus berdosa, terus bermaksiat, tidak melaksanakan amal soleh, itu kerjaan setan. Kemudian wal faqra, waduh luar biasa ini. Yang keempat, fungsi dari sedekah, Allah akan hilangkan kefakiran dalam diri kita. Masya Allah. Rek dibeungharkeun ku Allah. Hayang beunghar hate, alhamdulillah. Lamun jelema beunghar hate, masya Allah, gawe dengan syukur kau. Padahal duit teu boga, biasa boga, tapi syukur we ka Allah. Tah eta jelema beunghar hate. Urang kitu henteu. Ah, berarti kokoro hatena teh mah. Nu kokoro mah kumaha? Geus aya duit, geus aya imah, geus aya gedog, kurang keneh we. Anger we protes ka pangeran teh. Gusti kunaon ieu abdi teh untung teh sakedik. Geus dibere untung masih kena kurang. Loba protes ka pangeran ku sabab kokoro hatena. Naon sababna kokoro hatena? Gara-gara teu daek sedekah. Tapi jelema nu daek sedekah, masyaallah, beunghar hatena, bahkan hartana bakal digantian ku Allah. Amin. Jadi bakal dileungitkeun kokoro moal sangsara, moal balangsak jelema nu daek sedekah.
Amin ya rabbal alamin. Ya. Yang ke berapa? Keempat. Yang kelima, sekarang yang kelima, awal fakhra. Allah bersihkan hatinya dari keangkuhan. Ya, dari ya babaturan kumaneh tah angkuh teh. Ya, tina legeng. Ya, eta babaturan kumaneh hungkul. Insyaallah hatinya akan bersih. Berkah karena sadayana. Kemudian waduh, kemudiannya jam 8 ya. Kemudian jam 8 Pak RW nya hapunten. Insyaallah bersambung. Ya. Jadi kasadayana insyaallah mau alami eta kotak amate dugi ka kewe dugi ka apa sawah. Ya, jadi sunkeun karena Allahna nu aya rezeki nya sok we eusian. Niatan lillahi teu kudu make ngaran teu kudu. Ti abdi anu teu kudu lah. Ya, PRW kade ti Pak RW. Teu kedah PRW. Ya, teu kadah ngangena nami. Sabab naon? Shadaqatus sir tutfi'u ghadabar rabb. Sedekah samar, sedekah yang tidak tahu siapa ini pemberian dari siapa, itu akan memadamkan murkanya Allah. Masya Allah. Allah rek bendu ka urang terjadi jadi gitu Allah ka urang gara-gara naon urang sedekah nu dibere teu apa kanu mere eta ya usahakan itu tanda ikhlas di dalam ibadah. Mudah-mudahan semua diberikan keikhlasan Allah Subhanahu wa taala, semuanya diberikan keikhlasan Allah Subhanahu wa taala. Niat kita dijadikan niat yang baik di dalam thalabul ilmi ini, amin ya rabbal alamin. Juga mudah-mudahan ilmu yang telah kita kaji pada saat ini mudah-mudahan menjadi ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendorong kepada segala amal kebaikan zahir maupun batin, ilmu yang menjadi penghalang dari segala keburukan, dari segala kemaksiatan zahir maupun batin. Dan mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, dalam cinta kepada Allah dan Rasulnya. Allah berikan kesehatan kepada kita semua, sehat zahiran wa batinan, kesehatan yang sempurna zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan ilmu yang kita kaji menjadi sebab diberinya kesehatan hati kita oleh Allah, dijadikannya hati ini hati yang bercahaya, dijadikan hati ini hati yang bersih, hati ini hati yang lunak, hati yang mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita yang baik, hajat-hajat kita semua yang baik, dunia maupun akhirat, hajat agama dunia maupun akhirat, mudah-mudahan Allah kabulkan, Allah kabulkan. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sedang sakit, saudara-saudara kita yang sedang sakit, baik yang ada di rumah sakit maupun yang ada di rumahnya masing-masing, orang tua kita, guru-guru kita, wabil khusus Kakanda Kiai Abdul Wahab, Kakanda Kiai Zainuddin Abu Talha, Ummi Hajahuna, dan semuanya saudara kita, mudah-mudahan Bak Mang Ating juga, Pak Kades sedang sakit, mudah-mudahan Allah berikan kesehatan kepada mereka semua, kesehatan zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan Allah jadikan anak turunan kita dijadikan turunan yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan Allah jadikan pejabat-pejabat kita, pemimpin-pemimpin negara kita dijadikan orang-orang yang saleh dan salihah, saleh dan salihah, saleh dan salihah. Diberikan taufik mereka, taufik hidayah untuk membimbing masyarakat kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan rezeki husnul khatimah, rezeki husnul khatimah, rezeki husnul khatimah. Dan mudah-mudahan pembangunan yang sedang dilaksanakan di seluruh pusat khususnya dan umumnya di semua pesantren yang sedang membangun pesantren dan majlis ta'lim, madrasah, pembangunan yang baik, mudah-mudahan semua pembangunan dilancarkan oleh Allah, dijadikan pembangunan yang barokah, dimaslahatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan yang membantu kepada pembangunan pondok pesantren dari seluruh khususnya, Allah berpanjangkan usia mereka, baik dengan hartanya, tenaganya, pikirannya, apa saja amal solehnya. Mudah-mudahan Allah terima kebaikan mereka, Allah balas kebaikan mereka dengan sebaik-baiknya balasan di dunia sebelum kelak di akhirat. Allah panjangkan usia mereka dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya. Allah berikan kesehatan yang sempurna kepada mereka. Allah kabulkan hajat-hajat mereka. Dan Allah jadikan turunan mereka turunan yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan guru-guru kita, para ulama-ulama kita, para asatidz, para ajudan, para kiai, mudah-mudahan mereka dijadikan ulama-ulama yang istiqamah, ulama-ulama yang istiqamah, ulama-ulama yang istiqamah. Dipanjangkan usia mereka dalam keadaan sehat wal afiyah, dikabulkan hajat-hajat mereka, hajat agama dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah wa ila hadratil habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana amin. Juga mohon doa kepada semua. Ada jamaah Buya Sepuh namanya Kang Iwan yang di Bandung meninggal dunia tadi malam. Mudah-mudahan segala amal kebaikannya Allah terima, segala dosa-dosanya Allah maafkan, ditempatkan di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadinnya wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi kotak itu diisinya tiap hari nya. Tiap hari eta urang duit hayang narima teu poen teu. Artos hayang nampi unggah dinten. Nah gitu. Kira ku ganjaran teu hayang unggah poe. Nah gitu nya, mudah-mudahan sadayana sing jalema rezekina. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana ladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qurri zawadakar ma'a zawadaka rabbi waffiqna wa waffiqhum lima wa fi'lan karama warzuqil kulla ima wa akhilla ya ulama nuhdha bil khairi wa nughfa kulla syarr nuhdha bil khairi la syarr rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabbi ridha minkal uyun wa qdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti narusul Surat ta'akraman satar waghfir surat ta'akraman satullah man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi nasi shifa wa alal kirami syurafa wa ala sahbil wa ala sahbil masabihil ghurar ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah yang berguna jadikan kami orang yang mengerti agama Islam semua beserta keluarga hadai tolan tetangga laki-laki perempuan berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kekuatan berilah kami rizki yang halal teman bertakwa yang diberikan semua kebaikan
kegembiraan. Hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum datang menjelang. Dosa-dosa kami Engkau ampunkan. Hanyalah Engkau pemberi ampunan. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran, pembawa kitab sumber kesembuhan. Manusia sekalian serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusanu fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa. Hasbunallahu ni'mal wakeel, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.